Mmohi ya motle, ke batla ho amohela hape hotsheng hona hwa letsatsi. Ke tshepa hore le natefetswe ke mmino o ntate Kwantane Molefi a ntseng a le bapalla ona ka nqane. Ke tshepa hore le natefetswe ke thero eo ya bana eo re e fuweng ke mme Mmakwidi le moradi wa hae. Ka lebitso nna ke ntse ke le Thapelo Letete, ke nna a tlang ho le tsamaisetsa tshebeletso ena ya motshehare ona. Ke ena le moruti Molefi. Moruti Molefi ke eo le sentse le mmona ka koloing ya hae ka mono. Moruti, a ko dumedise babuhi ba hao. Ha ke o lebohe ntate Letete, ke o dumedise mmohi hohle moo o mametseng le ho shebella o le hona teng. Ehlile ke moruti Ntholeng Molefi ya o dumedisang, ya reng kgotso ya Morena Jesu Kriste e be le wena. Amen. Amen. Re se re utlwile moruti ke eo o se a re dumedisitse. Ke o bontsha hore ntho tsa rona di ka thakgoha bana beso. Thero ya rona ya letsatsing lena bana beso le a e tseba. Heading sehloho sa teng ke se reng fela, ha sefefo se tsoha maqhubu a lwana. Ha sefefo se tsoha maqhubu a lwana. Ke yona taba eo ntate Ntholeng a tlo bua le rona ka yona ena. Jwalo ka mehla le a tseba re otla re tshwere ka mona ka hlakoreng la Facebook, re otla le ka lehlakoreng lena la YouTube ka nako e le nngwe. Jwale ka ha ke e bolele, ke choose ikgethela o ka tla ka ho efe kapa ho efe, hobane bobedi ba tsona re kgona hore re nne re communicate le wena. Jwale ka dinako tsohle, jwalo ka dinako tse fetileng, ha o na le potso efe kapa efe wena mmohi eo e amanang le thero ena ya rona, ke kopa jwalo ka mehla o e ngole fatshe leboteng leo leng lona Facebook-ung moo kapo ka YouTube ka mono, o bo so o e ngola fatshe e tla re ha moruti a qeta ho rera a re amen, jwale a ba sa a e arabela moruti. Kapa tsona dikopo tsane tsa thapelo, ha o na le kopo efe kapa efe eo hlokang ho rapellwa ka yona, e hlile moruti wa rona o malala-a-laotswe mona hore a tlo re beha ho Morena Modimo ka thapelo. Le yona o tlo o e ngole fatshe mmohi e motle, ntate Molefi a tla ba sa a e address-a ha re qetile. Ntle le tshenyo ya nako, babuhi ba batle, re ke re inamiseng dihlooho thapelong, ha re kopa hore Morena Modimo a re tataise hoseng hona, ha re etseng thapelo. Ntate ya halalelang, ntate wa mohauhelo, ntate ya hae lehodimong, ke bona bana Jehova, re iname pela bonamelo ba maoto wa hao hoseng hona. Re nyoriwe ntate, re kopa o ko re tlatse ka moya wa hao halalelang, o ko re tlatse ka thuto ena eo so ntse o re lokiseditse yona ka molomo wa ntate Molefi. Re kopa ntate hoseng hona ena moruti wa rona a tle a kokobele ho tlo bophahamiswe lebitso la hao fela Jehova. Dintho tsohle tseo o tlang ho re ruta tsona hoseng hona, o re thuse hore dipelo tsa rona, dikelello tsa rona di ke di itukisetse ho di amohela, hore e tle re ha letsatsi lena le fela ka mora thero eno eo wena o tla re fa yona, re tle re be ho bile molemo hore re ile ra ba le wena Jehova wa rona, mme wa re fa bokgobe ba letsatsi lena. Kena ka hare ho kelello, kena ka hare ho mmele le molomo wa moruti Molefi, ebe wena ya buang le rona ka kotloloho. Hoba tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kreste. Amen. Amen. Moruti, babuhi ba hao ke ba bana ba phuthehile, ehlile ba phuthehile jwale hoseng hona moruti, ehlile ba tlo utlwa lentswe la hao, kapo nka hla ka re lentswe la Morena Modimo ka molomo wa hao. Ke nako ya hao ena, moruti wa rona Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha ntate Letete, moholo wa ka. Jwalo ka ha o se o hlalositse sehloho sa thero ya rona ya letsatsi la kajeno lena, ke se reng ha sefefo se tsoha maqhubu le meya e lwana. Mme mmuhi ya ratehang, ntumelle ke hona ke o memehle, re ye palong ya lentswe la Modimo mmoho,
re tlo bala mangolo a mararo a baapostola ba ileng ba ngola ka taba ena eo re tlang ho bua ka yona kajeno. Mme re tla bala pele Efangheling ho ya ka moapostola Mateu. Re tlo bala kgaolo ya borobedi, re bale temana ya 23 ho isa ho temana ya 27. Ha re qeta ho bala eo ya moapostola Mateu, re tle re ye Efangheling ya moapostola Mareka, re bale kgaolo ya 4 ka temana ya 35 ho isa ho 41. Jwale re tle re qetelle ka ho bala ditaba tse tshwanang moo di ngotsweng ke moapostola Luka Efangheling ya hae, kgaolo ya borobedi temana 22 ho isa ho 25. Ke lakaditse hore re tlo di bala di le tharo, di ngotswe ke bona e le batho ba fapaneng empa e le baapostola ba Morena Jesu Kriste, hobane e mong le e mong ketsahalong ena o bile le maiphihlelo ao e leng a hae. Mme thahasello e nngwe e kgolo ke hore ha ba ngola ketsahalo ena ba e beha fatshe, e mong le e mong hona le tsela eo a atametseng ditaba ka yona, le mantswe ao a sebedisitseng ha le ka hore hlalosetsa ka seo yena a se tsebang, seo a se boneng kapo seo a se utlwileng. Mme ntumella ke hona re qale ka moapostola Mateu, Efangheling ya hae, kgaolo ya borobedi temana 23 ho isa ho 27. Yena o ngola ka tsela e latelang. O re itse ha kene sekepaneng, barutuwa ba hae le bona ba kena. Mme bonang, ha tsoha sefefo se seholo lewatleng, sekepana sa ba sa apeswa ke maqhubu a metsi. Empa Jesu yena o ne a robetse. Yaba barutuwa ba hae ba mo atamela, ba mo tsosa, ba re, Morena, re pholose, re a timela. A re ho bona, batho ba tumelo e nyenyane leboikeng na. Yaba o ema a kgalemela meya le lewatle, mme kgutso e kgolo ya eba teng. Batho bao ba tsota haholo ba re, enwa ke ya jwang, ya ha utluwa le ke meya le lewatle. Jwale re fetele palong ya bobedi e hlahlamang, e leng palo ya ho ya ka moo apostola Mareka le yena a ngolang ka teng. Re bale kgaolo ya 4 temana ya 35 ho isa ho 41. Yena o re ka tsatsi lona leo, a ele mantsibuya, a re ho bona, a re tshelele mose, a ba kgutlisitse bongata, ba mo nka ka sekepana seo a neng a le ho sona, le dikepana tse ding di ne di le teng ho yena. Jwale ha tsoha sefefo se seholo sa moya, maqhubu a metsi a kena sekepaneng, mme se ne se batla se tlala. Yena o ne a le maraong, a robetse mosamong, ba mo tsosa ba re ho yena, Moruti, ana ha se letho ho wena le ha re timela na. A tsoha kgalemela moya, a re ho lewatle, kgutsa, o re tu, yaba moya wa kgutsa, mme kgutso e kgolo ya eba teng. Yaba o re ho bona, le boikeng hakalo, le hloka keng tumelo. Mme ba tshaba ka tshabo e kgolo, ba bolellana ba re, na enwa ke mang na, a utluwa ke moya le ke lewatle. Jwale re bale Efanghelio ya ka moapostola Luka, le yena re tla bala kgaolo ke ya borobedi temana 22 ho isa ho 25. Ka tsatsi le leng a kena sekepaneng le barutuwa ba hae, a re ho bona, a re tsheleleng mosawane. Mme ba tloha, ba re ba saya, a ithoballa. Mme sefefo sa moya
sa ba tsoela letsheng, sekepana se ne se tlala metsi, mme ba ne ba tsieleile. Ya ba atamela ba mo tsosa borokong ba re, monghadi, monghadi, re a timela. Empa yena o bane a tsohe, a kgalema moya le maqhubu a metsi, mme a kgutsa ha e sa hantle. A ba re ho bona, tumelo ya lona e kae? Ba mpa ba tshaba, ba makala ba bolellana ba re, na enwa ke mang? A laela le yona meya le metsi, mme di mo utlwe. E fella mona palo ya lentswe la Modimo. Modimo a hlonolofatse palo ya lentswe la hae, empa ha ele lentswe la hae, a tle a le tiise dipelong tsa rona, re tle re le boloke, re etse thato ya hae ka lona, re seke ra mo sitelwa. Amen. Mohi ya kgabane lapeng moo leng hona teng, e ka ba o lapeng hohle moo leng hona teng hle. Ditaba tseo re di balang mona ke ketsahalo e ileng ya etsahala, e etsahalla barutuwa ba Morena Jesu Kriste, ba bile bana le yena, mme ba le leetong leo ba neng ba le nkile le Morena Jesu Kriste. Mme ke rata hore re ke re ithute fela dintlha tse 4 tse kgolo tsa bohlokwa ka hare ho ketsahalo ena, eo moapostola Mateu le moapostola Mareka le moapostola Luka ba ileng ba e ela hloko, ba bona ho hlokahala hore ba e rekhode, ba e ngole fatshe, ba e hatise, e le hore kajeno lena nna le wena re tlo e bala e le lentswe la Modimo le tletseng bophelo sebakeng sa ka le sebakeng sa bophelo ba hao. Mme ha re bala ketsahalo ena, ntlha ya pele eo re ithutang yona ke hore barutuwa ba Morena Jesu Kriste ba ne ba le leetong le yena Jesu ka sebele. Ntlha ya bobedi, re lemoha mona ka ho ya ka baapostola bana ba bararo, ha Jesu a le leetong le barutuwa bana ba hae, ebe sefefo se seholo sa moya se a tsoha. Elellwa taba ena, se tsoha tjena sefefo sena, moya ona o tsoha tjena, maqhubu ana a tsoha tjena. Barutuwa ba Morena Jesu Kriste ba ntse ba na le yena Jesu, a le teng, a tsamaya ka hare ho leeto leo ba le nkileng mmoho le yena. Ntlha ya boraro eo re ithutang yona hore maqhubu a metsi a kena sekepaneng, mme a kena jwalo Morena Jesu Kriste a ntse a le teng, a ntse a na le barutuwa ba hae. Ntlha ya bone eo re ithutang yona mona ke hore sekepana se ne se batla ho tlala metsi, mme moratuwa wa ka, metsi a kekela, a kena ka hare ho sekepe, a bile a batla ho apara sekepe sena. Morena Jesu Kriste o ntse a le teng. Mme dintlheng tsena tse 4 tseo ke reng re di ele hloko ketsahalong ena, maiphihlelong ana a barutuwa ba Morena Jesu Kriste, di etsahala Morena Jesu a ntse a na le bona. Mme potso e kgolo e ka ba hore na ebe ditaba tsena di reng ho nna, di reng ho wena kajeno, ha Modimo a re dubelletse, a re file sebaka sena letsatsing lena le halaleditsweng ke yena, le kgethilweng ke yena, lena la Sabata, moo Modimo ka sebele boteng ba hae bo bonahaditsweng, bo theohileng, ho hlola le rona, ho hlola le nna, ho hlola le wena, maemong ohle ao leng ho ona, ao fetang ho ona bophelo. Mme taba tsena di re nna, mme kajeno lena ditaba tsena di re ho nna le wena, difefo le maqhubu a bophelo di a re hlaela, di re hlasele. Re bone ha difefo le ditsokotsana tsa bophelo bona di tsoha kajeno lena, le rona re ipitsa badumedi, re le ba Kreste, re itshwareleditse ka yena Morena Jesu, a na le rona, a tsamaya le rona leetong la bophelo. Kajeno lena o tadimme ditaba tsena, o mametse polelo tsena, o mametse thero ena, hobane o le monna
o le mosadi, o le mohlankana, o le morwetsana, o le mme, o le ntate, o le nkgono, o le ntatemoholo, o le ngwana ya ipitsang mokreste, ya dumetseng ho yena Jesu, yena ya bolokang, ya sireletsang, ya re lwanelang, ya re hlolelang. Empa ha ho bolele hore ka baka la hobane re amoetse Morena Jesu Kriste e le morena le mopholosi wa rona, difefo tsa bophelo, mathata a bophelo, diqholotso tsa bophelo, maqhubu a bophelo, ha re le leetong la bophelo, a keke a tsoha a re hlasela. Ho sa le jwalo le mehleng ena eo re phelang ho yona, re le ba Kreste, re se ba Kreste, bophelo bo na le ho re tsosetsa difefo le maqhubu a re hlaele leetong la bophelo. Moratuwa wa ka ya ratehang, ho jwalo le nakong ena o re phelang ho yona, ba bang ba rona re hlaselwa le ke yona meya e mebe, meya e ditshila, meya ya mmuso wa lefifi ye re hlasele re ntse re le ba Kreste. O lwane ntwa ya semoya bosiu le motsheare. Ba bang ba rona nakong eo re phelang ho yona, ha shwalane e tshwara, ha lefifi le fihla bosiu, ba bang ba rona re a sulafallwa hobane boroko ha bo be teng, re lla bosiu, meokgo e keleketle marameng a rona, mesamo ya rona e tlale menyepetsi, mesamo ya rona e ngobele meokgo e theohang marameng a rona ka lebaka la ditsokotsane le meya eo re lwanang le yona bophelong mona. Moratuwa wa ka ya ratehang, ditaba tsena ke tse re hlaelang, tse re etsahallang. Jesu a ntse a le teng a le lehlakoreng la rona. Moratuwa wa ka ya ratehang, ha eba di ile tsa etsahalla barutuwa ba hae, taba ena e re nna ho nna le wena, e re le nna le wena, difefo tsa bophelo, maqhubu a bophelo, ditsokotsane tsa bophelo di a fihla, di tsohe ka nako e nngwe, ke ka nako eo re sa lebellang, ka nako e nngwe o se bone se tla le hole, setsokotsane sena ha se tsoha, sefefo sena ha se tsoha, o se bone hore sena ke se tlang se tobile nna, ke se tlang se lebane le nna. Moratuwa wa ka ya ratehang, Jesu a ntse a le teng, ho ye ho senyehe, ho dubehe, ho dubakane, dihlwele kgwara, ho be boima, ho nyolosetse, ho thatafale, utlwe ka o jere morwalo mahetleng a hao, hoja ho sena letho leo o le jereng. Ka nako nngwe o nyolosetse, utlwe ka o hlotha banantlenyana, empa o se thaba yeo o e hlwang. Ke bophelo bo jwalo bo na le ho re hlahisetsa maqhubu a bophelo. Ke nnete maiphihlelo ana a Morena Jesu Kreste le barutuwa ba hae, maiphihlelo ana a barutuwa ba Morena Jesu Kreste lewatleng le mona letsheng leo ba neng ba sesa ho lona. Moratuwa wa ka, mona ehlile re bona lewatle ka sebele, metsi ao e leng metsi ka sebele, ba ile ba ba le maiphihlelo a sefefo se neng se tsoha ba le moo metsing. Mme moratuwa wa ka, ha eba o ile ka ba le maiphihlelo a hore o kgaoletswe ke sefefo, o le tseleng, o se lapeng, o le leetong la hao, o tla ithuta hore motho e mong le e mong ha sefefo se tsoha, ha setsokotsane se tla, e mong le e mong o batla moo a ka tshabelang, o batla moo a ka balehelang. Ke be ke hopole mosadi yane wa Mozambique ka selemo se seng, eo e ne re ha difefo le dikgola di hlasitse Mozambique, eba mosadi eo ya neng a bile a imme, re a bolellwa ke nalane, o ne a mathele sefateng, yaba o hlwa sefate, a ngwangwarela sefate, a itshwarella ka sefate, hona sefateng moo nalane ya re supisa hore ke hona moo ne ba itshihlolla le hona teng. Hobane na
hobane ka nako ya difefo, ka nako ya dikgola, ha meya e lwana e tsukutla, maqhubu a bophelo a re thulanya le mabota, a re isa kwana le kwana, re sa tsebe na re nka eng re kopanya leng. E mong le e mong o batla sebaka seo a ka tshabelang ho sona, e mong le e mong o batla moo a ka itshireletsang teng hore sefefo sena se teng se ke se fete. Ho ile wa ba jwalo nakong ya barutuwa ba Morena Jesu Kriste, ya ba sefefo se a hlasa, ba le hodima metsi, ba le hodima bodiba, ho se moo ba ka ba balehelang teng. Moratuwa wa ka, taba tsena di reng ho nna le wena le rona ka jeno lena, re na le mefuta ya difefo yeo re fetang ho yona. Haeba ha o so thulane le tsona hle, phela ka o sa feleng o le hlohonolo. Dingata difefo bophelong mona, dingata diqholotso tseo re kopanang le tsona bophelong mona. Moratuwa wa ka ya ratehang, ka nako enngwe re ntse re le leetong la bophelo, re na le Morena Jesu Kriste, ebe meya e a tsoha, e a tsukutla, jwalo ka ha ke ne ke supile pelenyana hore ka nako e nngwe, nakong ena o re phelang ho yona, o tla bona le malapeng a mang bosiu bo boholo, ha o lebelletse hore ho kgaleuwe, ho robetswe, e ba malapeng a mang mabone a tinngwe, o bone ho ntse o na le malapa a mang a ho robalwang mabone a sa tingwa. Hobane lelapa le jwalo ha le ka la tima le bone, motho ya jwalo o a tseba hore ke qadile ntwa, ke qadile nowa mokoting wa yona, ha nka ka tima le bone lena fela, di a fihla dintho tsa bosiu tse kgamang bana, tse hlaselang bana, tse nhlaselang le nna, mme ka ona re phomella fela ha re sa tima, re tshwanela ho robala re ntse re laetile. Mmohi ya motle, ke kopa tshwarelo, setekgeniki se bapala ka rona mono, ha e le mona jwale moruti Molefi e le enwa a sa Hore lwanang le yona ntse re mo emetse jwalo e fapaneng, mme mofuta ena fela Izali isiti ingala koti moruti o tse o kgutlile re kope sebaka sena o kgutle hape moruti o tswele pele ntshwarele o ile wa jema mono sebaka ke sa hao moruti wa o mmui ya kgabane a go kope tshwarelo ka tshitiso eo e bileng teng ya marangrang, empa re boetse re kgutlile hape re na le wena, re kgauile moo ke neng ke re ke ithutile bophelong hore difefo tsa bophelo ha di re hlaela di na le mefuta ya tsona, mme mofuta wa pele wa sefefo ke sefefo kapo setsokotsane se ka sa tsoang bophelong, se tobile wena o le motho o le mong. Moratuwa wa ka, o fumana o kenyakenyana le tabahadi e tobileng wena o le motho. Ha re bua ka sefefo se ka tlang se o tobile o le motho, e re o le leetong la bophelo, o le mohlankana, o le morwetsana, o le mme, o le ntate, o tseba bophelo ba hao bo nepahetse, bo phethahetse, ho tsohe setsokotsane, ho tsohe leqhubu, ho tsohe sona sefefo sa bophelo ba bokudi bo hlaselang o le motho ka bomong ba hao.
o makale hore na ha ke itse ke ntse ke phela jwalo ka batho ba bang, ha ke itse ke ntse ke itshwere jwalo ka batho ba bang, ha ke itse ke mohlankana, ke morwetsana, ke monna, ke mosadi ya tshabang Modimo. Hobaneng ke tshwanela ho tshwarwa ke lefu la mofuta o tjena? Utlwe dingaka di re ho wena, lefu lena le o tshwereng pheko ha eyo, ha e se o re fela re nne re leke ho thiba ka nqena le ka nqena ka ditlhare le meriana, empa e se le kenya ya hao, e se le boima bo tshwanelang ho phela le bona, o tsamaya le bona leetong la bophelo. Hoja ebile o le monna, o le mosadi, o le mohlankana, o le morwetsana wa morapedi ya tshabang Modimo, o le seboko jwalo ka moapostola Paulos ya re, jo ke motho ya madimabe hakakang, ke motho ya soto hakakang, ke mang ya tlang kgolla mmeleng ona wa lefu. Empa mamela Paulos o re, ke leboha Modimo ka Jesu Kriste. Ao moratuwa wa ka, ha ke tsebe sefefo se o hlasetseng ka jeno lena ha re bala ditaba tsena, empa ke ithutile hore di na le ho tsoha difefo bophelong, ebe sefefo se qollang wena fela ka hare ho lelapa, ebe sefefo se qollang le ho qotsa wena fela mosebetsing moo o sebetsang teng, ebe sefefo se tsohang, ebe sefefo se hlasitseng. O se bone setsokotsane sena ha se tsoha ka hare ho motse, ebe se lata wena ka hare ho basadi, se late wena ka hare ho banna, se late wena ka hare ho bahlankana, se late wena ka hare ho barwetsana, se late wena ka hare ho bana. E ka nna ba re bua ditaba tsena tjena, o ngwana ka jeno yeo le fulileng la kena ka hare ho lelapa leno, la fihla la o nkela batswadi ka bobedi, o setse o le kgutsana kgudu. E ka nna ba se ile sa tsoha setsokotsane sa lefu, sa nka mme sa siya ntate, kapa sa nka ntate sa siya mme. Ka jeno lena o ngwana ya holang, o bitswa kgutsana ka hare ho motse, hobane di teng difefo tse tsohang di tobane le rona re le batho ka bommong ba rona. Moratuwa wa ka, re mona ka jeno ho tla o kgothatsa ha sefefo se tsoha, maqhubu le meya e lwana. E ka ba re tshwanela ho etsang na? Ke ithutile hore mofuta o mong wa sefefo e ka ba sefefo se tobileng lelapa la hao le motho. O ipotse hore na ebe wena o ya madimabe hakakang, hore na ebe lelapa la hao lona ke le sentseng le entseng na? O ipotse hore na lelapa la hao ke le foseditseng Modimo ho feta malapa ohle? Jwalo ka o le motho o le mong o na le ho ipotsa hore na e ka ba Modimo nna ke o sitetswe ka eng? E le hobane ditsokotsane tsa bophelo di neheletsana ka bophelo ba hao. Ho jwalo le ka malapa a rona di a tsoha ditsokotsane tse tobileng malapa a rona. Ka nako nngwe ka go lelapa se tsohe setsokotsane se tsukutlang lenyalo la hao, o fumane lenyalo la hao le le maqakabetsing, lenyalo la hao le le dintshing tsa ho qhalana, lenyalo la hao le le dintshing tsa selomo. O lemohe o le mosadi, o lemohe o le monna, hore ruri lenyalo lena le ha ke le ka hare ho lona le sentse le fedile, ke sempa ke le teng ka mmele fela, empa moya le maikutlo le kelello ha di yo ka hare ho lenyalo lena, hobane setsokotsane, maqhubu, meya e tswile ka hare ho lenyalo la hao. Mepotso e kgolo ke hore na ha sefefo se tsoha, maqhubu le meya e lwana, e athaka, e hlasela lenyalo la ka, lelapa la ka, ke tshwanela ke etseng na? Moratuwa wa ka
ka nako e nngwe o fumana hore ka hare ho lelapa ke bona bana ba o makaditse, ba o qakile, o ba hodisitse, o ba hodisetsa tsebong le tshabong ya Modimo, o ba hodisitse, o ba hodisetsa ka hare ho kereke, empa ha ba fihla dilemong tsa boikgethelo ba o makatsa, ba o qaka o le motswadi, ba le makatsa, ba le qaka le batswadi. Ke ha ditsokotsane tsa bophelo di tsoha, ke ha maqhubu a lwana, ke ha meya e lwana. Ho ile wa ba jwalo le mehleng ya barutuwa ba Morena Jesu Kriste. Mofuta o mong wa setsokotsane ke ithutile hore e ka ba setsokotsane se tobileng setjhaba se itseng kapo se tobileng lequlwana le itseng la batho, kapo setsokotsane se tobileng sehlopha se itseng sa batho. Ha ke tsebe ka jeno lena hore na motseng mo phelang ngwana teng, ha ke tsebe ka jeno lena hore na o shebelletse, o mametse o le Afrika Borwa, o mametse o shebelletse o le Lesotho, hore na sebakeng se o phelang ho sona, sehlopha se o leng ho sona, na ke setsokotsane sa mofuta o feng se fihlileng sa tsoa. Ka nako nngwe di a tsoa ditsokotsane le ka hare ho dikereke tseo re di kenang, ka hare ho local church ya hao e leng kereke ya lehae, se tsohe setsokotsane, ho be le dintwa, ho be le ditwantshano. E be re makala fela hore ana banna ke dintho tse neng di etsahale le ka hara kereke na. Ke ha ditsokotsane tsa bophelo di tsukutla, maqhubu a lwana. Mofuta o mong wa setsokotsane o ke ithutileng hore re feta ka hare ho ona ke ditsokotsane kapo setsokotsane se tobang lefatshe ka kakaretso. Ka jeno lena malapa a ya lla ke diboko. Ka jeno lena ba bang ba rona dipelo tsa rona di bohloko hobane se ile sa tsoa setsokotsane ka 2019. La fihla lefu la sewa sa kokwanahloko ya COVID-19. Re bolokile baruti mmoho le rona, re bolokile balekane, re bolokile maphutheo, re bolokile batswadi ba rona, re bolokile metswalle ya rona, re bolokile beng ka rona, ra boloka bana ba rona. Lefu la sewa sa kokwanahloko ya COVID-19 sa fihla ka jeno, re a lemoha Afrika Borwa mo hore na mofela o siuwang ke lefu lena la COVID-19 na ke o feng. Re a lemoha ka jeno ka hare ho naha ya Lesotho ho thwe re qakuwe ke maqhubu ana a mararo, ke leqhubu la Afrika Borwa, ke leqhubu la Mose, ke leqhubu la India. Moratuwa wa ka, re sesa ka hare ho bodiba ba mahlomola ba matshwenyeho. Ka jeno lefatshe le tlokotsing, lefatshe le tsietsing, re sesa le ho kgasa ka hare ho leru le letsho, lefifi la lefu le re aparetseng. Ka jeno lena ba bang ba rona dipelo di bohloko, ha di tshidisehe, re ntse re so dumele ka bao re ba tsebang, ka baratuwa ba rona, hobane se tswile setsokotsane. Ha se fihla setsokotsane ka mehla, maphelo a mang a ya timela. Ha se fihla setsokotsane, ba bang ba rona se re siya dipelo di robehile, meya e robehile, dipelo di bohloko. Ba bang ba rona ditsokotsane ha di tsoa di re siya re na le maqeba, bopaki bo le teng maphelong a rona hore monna enwa, mosadi enwa, mohlankana enwa, morwetsana enwa, ngwanenwa, maemo a bophelo a mo hlanoetse, maemo a bophelo a mo makaditse. Moratuwa wa ka, e ka ba ke sefefo sa mofuta o feng se o fetang ka hare ho sona? Ana ke se o tobileng o le motho? Ana ke sa lelapa la hao kapo lelapa leno? Ana ke se le tobileng le le sehlopha se itseng sa batho?
ana ke yona COVID-19 eo re e bonang ka jeno e qakile babusi, e qakile dihlooho tsa dinaha, e qakile dihlooho tsa mebuso, e qakile ba beilweng boholong. Re seleballetswe, re maketse kaofela, re tlokotsing, re tsietsing kaofela. Ha sefefo se tsoha, maqhubu le meya e lwana. Ao moratuwa wa ka, ile ya fihla tshuye jwalo ho baratuwa ba Morena Jesu Kriste. Mme baratuwa ba Morena Jesu Kriste, ra ithuta ha sefefo sena se tsoha. Bebele ya re ruta ho ya ka moapostola Luka, hona moo re badileng teng kgaolong ya borobedi temana 23, hore ba ile ba tsieleha. Ho jwalo moratuwa wa ka, ha difefo tsa bophelo di tsoha, ha maqhubu a hlasa, ha meya e lwana, re a tsieleha. E ka nna ba ka jeno lena o shebelletse ditaba tsena moya kgabane, o mosadi ya tsielehileng, o monna ya tsielehileng, o mohlankana ya tsielehileng, o morwetsana ya tsielehileng, o ngwana ya tsielehileng. Wa ipotsa hore na e ka ba ha dikolo di bulwa, e ka ba ke tla kgona ho tswela pele ka dithuto tsa ka na, e ka ba ke tla kgona bophelong ha e le mona batswadi ba ka lefu le bankile, COVID-19 e bankile ka bobedi, ke setse ke le kgutsana kgudu. Ka jeno lena ke ene nkile motswadi wa ka, ke se ke setse le mme fela, ke setse le ntate fela. Jo, e ka ba ke tla etsang na? E ka nna ba o feta maemong onana. Ka jeno lena molekano o qakile, ka jeno lena monna o qakile, ka jeno lena mosadi o qakile, ka jeno lena bana ba o qakile. Di ihlo le kgwara ho ya nyolosetsa, phalo e eme le lesemela, leraka le shwetswe ke molebo, kgupa e sile mahele palapaleng. O ntso re ka ba ke tla etsa jwang na? O setse o le motwaitwai. Moratuwa wa ka, ba ile ba tsieleha baratuwa ba Morena Jesu Kriste. Baratuwa ba Morena Jesu Kriste ba ile ba bona Jesu a sa etse kelello. Hopola hore ha o bala ka ho ya ka Mateo, hona moo kgaolong ya bona temana 38, re utlwa ba leba moo Jesu a robetseng teng. Ba re ao monghadi, ao morena, ao moruti, ha o tsotelle le ha re timelana. Mokreste e motle, di na le ho hlwa lekgwara, ho na le hore o be thata o be boima. E re o le mokreste o mmakale fela hore o kae Modimo ona, ha e le mona ke utlwa bohloko. O kae Modimo enwa, ha e le mona ke sotleha, ha e le mona ke tshwenyeha, ha e le mona ke tsielehile, ha e le mona ke le mahlomoleng, ha e le mona ke le matshwenyong. O kae Modimo enwa ke mo rapelang ka mehla. Ke ka ona le mopesa le maetjhong hore le dira tsa ka jeno di eme. Di re o kae Modimo wa hao Molidi, o kae Modimo wa hao Mokwena, o kae Modimo wa hao Letebele, o kae Modimo wa hao Mofokeng. Ha e ka jeno bana ba o makaditse, ha e ka jeno molekano o makaditse, ha e ka jeno mosebetsi o fedile, ha e ka jeno metswalle e o furalletse, ha e ka jeno tlala e futhwetse lapa la hao, bofutsana bo kene ka hare ho ntlo. O ntso re o mosadi wa morapedi, o ntso re o monna wa morapedi, o ntso re o mohlankana wa morapedi. Ba o bona tsatsi le leng le le leng, ha e le ka Sabata o nka bebele ya hao, o tsamaya o ya kerekeng, o ya kopanong tsa thapelo, empa ditsietsi di o hlwele setha, di o hlwele hodimo. Ke ha difefo tsa bophelo di lwana, ke ha maqhubu a metsi a bophelo a lwana, ke ha meya ya bophelo e lwana. O kae Modimo wa hao? Barutuwa bana ba Morena Jesu Kriste ba re ha o morena, ha o tsotelle ha re timelana. E ka nna ba maemo a o apereng, ke a re Modimo ha tsotelle. E ka nna ba maemo o leng ka hare ho ona, ke a tsieleho a wa re Modimo o tlohetse, Modimo o lahlile. Ha difefo di tsoha, maqhubu le meya e lwana, re a tsieleha. Re re o kae Modimo ha re le maqakabetsing, re utlwe ka Modimo o re tlohetse, Modimo o re lahlile. Ka baka hopola monna ya bitswang Philippians, eo e ne re le yena a na le maiphihlelo
a boemo ba difefo tsa bophelo ha maqhubu a tsukutla ya ba o ngola buka eo title le sehloho sa yona e leng buka e reng Where is God when it hurts? O kae Modimo ha ke utlwa bohloko? Monna bitswang Dobson yena o ngotse buka e reng When God does not make sense. Ha Modimo a sa etse kelello hobane ka nako nngwe ha ditsokotsane tsa bophelo di tsoa moratuwa wa ka, di tla di utobile o le motho, di tla di tobile lelapa la hao, di tla di tobile lenyalo la hao. O bone ka Modimo ha etse kelello, Modimo o tloetse. Moratuwa wa ka, ha re ha ba qetellong ya molaetsa wa rona, a sefefo se tsoa, maqhubu le meya e lwana, tadima ho Jesu Kriste, bitsa ho yena, motshepe hle. Ha difefo di tsoa, tseba hore Jesu ya robetseng ke Jesu ya tswileng. Barutiwa ba hae ba ile ba mathela ho yena, lentswe la Modimo le re o ne a robetse maraong a sekepe. Empa barutiwa ba hae e la re ha meya e tsukutla, maqhubu a lwana, meya e lwana, ba hopola Jesu mo a leng hona teng, ba mathela maraong a sekepe, ba ya bua mantswe ana a reng o morena re a timela, re pholose. Le wena ka jeno lena o ka mathela ho yena Jesu enwa, o ka kgutlela ho yena Jesu enwa. Bane ba hopola hore ba ya timela hobane Jesu a robetse. Bane ba sa tsebe hore Jesu ya robetseng ke Jesu ya tswileng, hobane Jesu ke Modimo ka sebele, ha o tsele, ha robale, ha ho letho le ka re etsahalang a sa le bona, a sa le utlwa. Re tshepile Modimo ya sa kgaleng, ya sa o tseleng. Ha maqhubu a lwana, difefo di tsoa, meya e tsukutla, balehela ho Jesu, tsepamisa maikutlo a ho Jesu. Hela moratuwa wa ka, tseba taba ena hle, tsitsa saleng ho Jesu Kriste, hobane maqhubu ona, difefo le meya di tla tsoa Jesu a ntsa le teng. Empa tshepiso e lehlohonolo ke hore o itse a keke a o tlohela, a keke a o lahla, o tla ba le wena o isa dipheletsong tsa lefatshe. Ha se motho a ka o phoqang, ha se motho a ka o tlohelang. Jesu ka mehla le ha o ikutlwa eka o feta maemong ana o leng hona, o le mong, tseba hle hore Jesu o teng, o sikile ka letsoho le letona la ho loka ha hae. Mahlomola ho fetang hona ha etsetsa ho fedisa bophelo ba hao, empa etseditswe hore boholo ba Modimo bo tle bo bonahatswe. Jesu ya tswileng ke Jesu ya hlotseng. O hlotse Jesu hobane Jesu o ile a re hlolela lefu, a re hlolela lebitla, a re hlolela diabolosi, a re hlolela sebe. Jesu yenwa yeo ke buang ka yena o tswile mabitleng. Jesu yenwa yeo ke buang ka yena ha o letho le ka mo sitang, ha o letho le ke keng la etswa ke yena. Moratuwa wa ka hle, ha re qetella ditaba tsa hae, ke rata ho qholotsa ka hore dumellana le mmina thoko yenwa ya reng a ke tsebe seo bokamoso bo ntshwaretseng sona, empa ke tseba yeo bokamoso bo leng ho yena. Wa bona bodiba bo sasang ka hare ho bona, lefifi leo aparetseng, sefefo se o fetang ka hare ho sona. O ka nna wa ske wa bona bokamoso na bo tshwaretseng, e ka nna ba ha o bone lesedi qetellong ya tonoro, empa tseba hle hore hona le a tshwereng bokamoso. Ha o ka ba itshwarella ka yena, wa tshepa yena hore le ha ke sa tsebe na qetellong ya sefefo sena o tla etsahalang, empa ke tseba yeo bokamoso bo leng letsohong la hae. Ha Jesu a laela difefo, maqhubu le meya e a kgutsa, ho kgutsa tu ka ho ya ka moo re badileng teng. Moratuwa wa ka, ho ba le kgutso e seng kgutso fela, empa kgutso e kgolo. Ha ho meya kapa moya e ka tumang boteng ba Jesu. Hopola ketsahalo eo re qetang ho e bala ha ke kwala ditaba tsa ka. Setsokotsane sena ha se qeta ho tsoa,
Jesu a hlolela barutuwa ba hae. E ne le ha Jesu a lo lokolla monna ya neng a holeuwe ke meya ya matemona, eo itseng a Jesu a fihla a bua le yona meya ena matemona, a e botsa hore na le bo mang o mang, ya ba meya ena ya araba e re ke Legione. Ao moratuwa wa ka, ha o tsotelle hore na ditsietsi tse o apereng, meya e lwanang le wena eo hlaselang bosiu le motshehare, na ke a mofuta ofeng, e mengata ha kae. Tseba hle hore ntwa eo e lwanang ha se ya hao, empa ke ya Modimo. Tlohella Morena Jesu Kreste a o lwanele. Ha maqhubu, ha difefo, ha meya e tsukutla e tsoa ya bophelo bona, tshepa Jesu, balehela ho Jesu. Ha sitwe ke letho, ha o letho le kekeng la etswa ke yena. Motshepe hle, itshwarelle ka yena, qala hona jwale. Se kebe wa lahlehelwa ke tshepo, se kebe wa nyahama le ha maemo a o potileng a re Jesu hayo, le ha maemo a o potileng a re Jesu o tloetse, le ha o bona o sena bopaki ba hore Jesu o na le wena. Tseba hore o itse a keke a o tlohela, a keke a o lahla. Ha se taba ya ho mo bona, ha se taba ya ho mo tshwara, empa ke taba ya hore o tshepisitse hore ke Emmanuel, Modimo o na le rona. Ha Modimo a be le wena ka hare ho dintwa tsa bophelo tseo di lwanang, ka hare ho maqhubu ana a o sesang hodima ho ona, ka hare ho sefefo sena se o fetang ho sona, motshepe, balehela ho yena. A keke a o tlohela, a keke a o lahla. Utlwa barutuwa bana ba ya makallana le baneng ba tla ba sesa ka mora hae kaofela, ba re enwa ke ya jwang, enwa ke mang ya utluwang ke difefo le meya le mawatle le maqhubu le metsi. Ao moratuwa wa ka, tsietsi ena o leng ho yona, Jesu o na le matla a ho laela e kgutsetse ruri. Ha Modimo a o lwanele, Modimo a o hlolele. Ema o tiile, o tshepile Jesu, hobane matla a ileng a tsosa Jesu bafung, kona matla onao a ka o lwanelang, a o hlolela, a kgutsisa sefefo sena. Motshepe, tadima ho Jesu, balehela ho yena. Ha o lwanele, a o hlolela moratuwa wa ka. Re a leboha. Motshepe, tshepa yena fela. Re fihlile qetellong ya molaetsa wa rona, moratuwa wa ka ya ratehang. Sehloho se re, jwalo ka ha re boletse, ha sefefo se tsoha, maqhubu le meya e lwana, re etsa jwang na? Re dula ho Jesu, re itshwarella ka Jesu, re tshepa Jesu. Ha o tsotelle na, e se le dibeke tse kae, e se le dikgwedi tse kae, e se le dilemo tse kae o kgasa ka hare ho sefefo se. Tshepa Jesu, se kebe wa tloha, se kebe wa lahla tumelo, se kebe wa baleha Modimong, se kebe wa baleha ho Jesu. Ke ka hona Jesu a reng barutuwa ba hae, le batho ba tumelo e fokolang. O etsahetse jwang ka tumelo ya lona, moratuwa wa ka? Mahlomola a jwale ha bapiswa le seo re tlang ho ba sona ka moso, ha se letho. Tshepa Modimo, se kebe wa lahla Modimo, se kebe wa mathela tshebedisong e mpe ya tahi le dithethefatsi ka lebaka la maemo a o fetang ho ona. Se kebe wa mathela ditlolong tsa molao ka lebaka la maemo a o fetang ho ona. Se kebe wa lahlela thawelo ka lebaka la maemo a o fetang ho ona. Tseba hle hore Jesu o na le wena, a keke a o tlohela, a keke a o lahla. Jesu ya kgalehileng, Jesu ya robetseng, ke Jesu ya tswileng, mme Jesu ya tswileng ke Jesu ya hlotseng. O hlotse Jesu wa rona, o hlotse. Ha o lwanela o hlolele, ke thapelo ya ka lebitso la yena Morena Jesu Kreste. Amen. Nadel Tete. Amen. Amen. Babuhi ba kgabane, ditaba tsa moruti ke tseo. Moruti wa ka, re a o leboha. Ke ntse ke leka hore ke behe dintho tsa ka ho tloloha mona, jwale ke di bona jwale di tsitsitse.
Ke a leboha haholo moruti wa ka thero e monate eno eo kaofela e re natefetseng, e re bontshang, e re hopotsang hore le ha maqhubu a ntse a le teng, Kreste yena o ntse a le teng, e ntse le yena a re hloletseng, eo re tlamehang ho itshetleha ho yena. Ehlile ba phuthehile bana ba ntate Modimo, ba hlile ba tlile ho tlatla mamela ditaba tsa hao, ditaba tsa Morena Modimo tse tswang molomong wa hao moruti. Ke batla ho bala di-comments mona, ha ke bone dipotso, ke bona mme Makgaiso Mtene a re amen, ke bona mme Kenny Malefane a re mme ntate Tokgo Mokgina o re ke leboha Modimo ka Jesu Kreste, amen, the only name we have under the sun. Ntate Tokgo he setsokotsane sa lefu mohlanka wa Modimo. Ke eo go moruti re tlo kotsing e kgolo. Mme Makarabelo Magatsane o re a leboha morena ka thuto ena, morena Jesu a hlonolofatse bohle. Jesu ya robetseng ke Jesu ya tsohileng, ke mme Mmaleshala Leshoro. Ke bona mme Makarabelo Magatsane hape a re wow, tsitsa saleng o Jesu. Mme Kenny Malepane o re oh hallelujah, he does not sleep nor slumber. Father, we thank you for your faithfulness. Ntate Tokgo ke eo hape o re he will never leave nor forsake you if you trust and believe in him. Amen to that. Mme Agostina Lethuko, oh yes moruti, I don't know what the future holds, but I know who holds the future. Mme Maleshala Leshoro o ha Jesu a le teng ho khutsa tu, ntwa ke ya Modimo morena a bokwe. Amen. O re dula ho Jesu hara sefefo. Mme Miriam Moeketsi o re aha Modimo a ke a re namolele hle, re a leboha moruti. Jwale e se le di amen fela. Ke ntate kapo ke mme Matheko Thamai o re he holds the future, re a leboha. Wa o qetela mono ke mme Mabafokeng Mahao o re re leboha haholo ka thuto moruti, a morena a re etse hantle le maemong ao hle re fetang ho ona. Amen. Ke di-comment tse tlileng ho tswa ho babui ba hao moruti. Amen. Re boka Modimo ntate le tete, re a leboha babuihle, ho jwalo ke yena ya tshwereng bokamoso ba rona. Ke jwang hona tjena ntate le tete? Ke a utlwa wa nkutlwa? Ka nnete ke ne ke re a leboha haholo babui ba kgabane, dintweng tseo re di lwanang tsa bophelo, morena Jesu Kreste o ntse a le taolong, ha re tlohelleng yena a re lwanela, a re hlolela. Ho na le dintwa tsa bophelo tseo re kekeng ra itwanela tsona ya ba re a di hlola. Ho na le tseo re tshwanelang ho di lokolla le ho di tlohellella yena. Jwalo ka barutuwa ba hae ba ne ntse ba tlwaetse ho soka dikepe tsa bona hodima bodiba boo ba neng ba tsamaya ho bona mohlamonene. Empa ba ile ba tseba hore ena ya kajeno meya eo re lwanang le yona, maqhubu, sefefo sena se re lwanang le sona, sena se hloka monghadi ka sebele, se hloka morena ka sebele, se hloka Jesu ka sebele. Hobane ho na le dintho bophelong tseo re thulanang le tsona, tseo le dingaka di sitwang hore lwanela, tseo batswadi ba sitwang hore lwanela, tseo balekane ba sitwang hore lwanela, tseo le rona re leng baruti re sitwang ho le lwanela ho tsona le maphutheho. Mme di hloka morena Jesu Kreste, hobane yena ha a sitwe ke letho. Amen. Ra leboha moruti wa rona mono. Ka nako ena ha re fihlile pheletsong ya tsatsi lena bana beso. Ke tla kopa moruti o ko re behe ho morena Modimo ka thapelo. Ha re rapele moi ya kgabane. Modimo ntate wa rona ka lebaka la mmoloki Jesu. Morena Jehova makgotla, o Modimo o inotshi, o Modimo ya sa sitweng ke letho, o Modimo eo ho seng letho le kekeng la etswa ke wena. O Modimo ya teng ka dinako tsohle hohle moo re leng hona teng. Ke nna enwa Modimo wa ka, ke ka koloing, ke le Lesotho moo ke leng hona teng.
Mmui ke enwa ya shebelletseng a le lapeng, a le tseleng, a le hohle moo a leng hona teng. Re a leboha hobane wena o Modimo ya nang le rona bakeng tsa rona tse fapaneng. O Modimo ya tsebang tsohle. O Modimo ya nang le bohlale bohle le bokgoni bohle. Ntate re qeta ho bala lentswe la hao. Mmui ke enwa ya mametseng le ho shebella a le hohle moo a leng hona teng. E ka nna ya ba ntate o shebelletse tjena, o mametse tjena, o kgasa le ho sesa ka hare ho maqhubu a bophelo, o kgasa le ho sesa ka hare ho sefefo se hlasitseng, se tsokotsang bophelo ba hae. Modimo wa rona, re a rapela ka lebitso la Mmoloki Jesu. Mo lwanele, o mo hlolele. Ntate ke a rapela hore ka hare ho ntwa ena eo a e lwanang ya bophelo, a tadime ho wena Morena Jesu, a tshepe wena fela Modimo, hobane ha difefo le maqhubu le meya di lwana, re tshwanela re tadime ho wena, re tshepe wena, re shebe ho wena, re itshwarelle ka wena, hobane ha wena o buile e ba le dumme. Ha o buile Modimo wa rona, maqhubu a ya kgutsa, meya ya kgutsa, difefo di ya kgutsa. Re laela sefefo sena seo mmui a fetang ho sona hona jwale, ka lebitso la Mmoloki Jesu hore se kgutse, mme se kgutsetse ruri. E mong Modimo wa ka, o tobane le sefefo se hlasetseng lelapa la hae, se hlasetseng lenyalo la hae, se hlasetseng bana ba hae. E mong Modimo wa rona, ke eo sefefo sena se tobaneng le yena ka kotloloho e le motho. Bophelo ba hae bo a mo sokodisa. Modimo wa ka ke a rapela ka lebitso la Mmoloki Jesu. Ntate, kajeno lena re na ba pelo di bohloko, ba meya e robehileng ka lebaka la lefu. Re a bona COVID-19 ke ena Morena, e hlasitse, e re nkela baratuwa ba rona. Re a rapela Mmoloki Jesu hore haebe wena ya tlang ho tlamella dipelo, ya tlang ho tshedisa ba mesarelong, Modimo wa rona ba matlafatse. Moya o halalelang, wena o ya tshepahala, o mo tshedisi ya tshepahalang. Thoba dipelo tsa bohle ba mesarelong. Ke thapelo ya rona ka lebitso la Morena Jesu. E mong mmui o shebelletse, e ka nna ba o sa tswa testa positive COVID-19, mme Modimo wa rona bophelo ba hae bo maqakabetsing, bo tsielehile, o tlokotsing, o tsietsing, hore na ebe ke tla phela na, hore na ebe ke tla phunyelletsa na. Ao Modimo wa rona, ha o le teng phunyelletso e teng, ha o le teng katleho e teng, ha o le teng kgora e teng, ha o le teng Ntate, re a hlola ka lebitso la Morena Jesu Kriste, hobane Morena Jesu wa rona ke yena ya hlotseng. O hlotse Jesu, o hlotse Jesu, o hlotse Jesu. Tswela pele re lwanela Modimo dintwa tsa bophelo tseo re di lwanang. Ke thapelo ya rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Re a leboha ka nako o re fileng yona Morena, ha re tla roana e ba le rona e mong le e mong ka lebitso le letle la Morena Jesu Kriste. Re rapela, re a leboha. Amen. Amen. Re leboha haholo moruti wa rona ka thapelo eno e monate o re etseditseng yona. Babuhi, ka nako ena ke nako yane eo re ya rohanang le lona, ke le hopotse kapo ke hle ke re ke lebohe ba ntseng ba re support-ile ka morao ka mona. Re na le Ntate Kwantlane Molefi, ke yena na re nketse program ya hoseng ya thuto ya bana le mmino. Re a o leboha moholo wa rona. Re na le Ntate Seiso Mokwediti eo le yena a ntseng a di tshwere a di hula ka moraka ka mona. Re a o leboha moholo wa rona. Ntate Lethapa Moribe le wena moholo wa rona, re a leboha ha o ntso re tshwaretse ka thata ka morao ka mono ho fihlela nako e tlang bana beso ha re teanang hape e reng ke re Morena Modimo a dula le hlonolofaditse. Ke le siya le pine monate ke ena ha re ya roana. Re a leboha Ntate. Eludu
ozanga awe ukonwaba eziphi zethu yo